Semua rasa sakit ini tercipta karenamu. Aku suka sakit dan sekarang aku candu. Hidup tak berwarna sekarang terasa seru. Ku tetap tertawa walau semua itu palsu. Ada yang mengganggu di sistem kerja otakku, tapi tak apa, rasa ini sangat seru. Ku ingin mati jam 3 di hari Minggu. Aku berharap itu di ulang tahunku. Tenang saja, semua akan baik saja. Meski semalam aku sempat